Ses yeux sont farcis de rouge au coin. Des alcools jaunes sont dilués dans ses larmes quotidiennes qui se boivent derrière des cloches de verre vides. Il endort tous les sens dans la déception de vivre ensemble. Personne ne le regarde. Tout le monde le sent. Tout le monde renonce à lui compter davantage de perception. On sait amèrement qu'il est pauvre, sans doute, en laissant pleurer un quart de regard dans le vide. L'arrivée banalière de la calvitie, qu'il hérite sans honte de plusieurs de ses voisins, est assez pour projeter sur son front les deux cornes de la dégarniture misérable, encerclant l'ultime et pitoyable touffe de celui qui concède abandonner sans même en avoir la force. Ses sourcils ne supplient plus que la blancheur d'être leurs ultimes visiteurs, pour s'anoblir en ceux d'un grand-père exemplaire dans la vieillesse. Des rides de labeur les pressent tout contre une tranquillité éreintée. Trapu et caillouteux, il semble qu'assis, sa cuisse entière soit un genou, rond, massif d'une musculature tricheuse. J'ignore à qui il parle. De mon siège se superpose à son collègue la silhouette d'une jeune femme belle, lisse et sagement ignorante. Et je me sens au juste endroit de l'anamorphose de tous les tableaux vivants. Les lobes de ses oreilles ont pris le temps de s'étirer plus qu'aucun cœur, et sur cette peau tirée se fantasme un tambour dialoguant avec le tympan, en invisible harmonie. Ces mains sales sont tout un mystère qui ne sera jamais convaincant, si chacun sait déjà quelle terre elles ont retourné. Mais cette terre sera sainte pour vous. J'oublie sa tenue à chaque clignement d'yeux, je ne l'inscris pas mieux dans ma mémoire lorsque je le regarde. J'ai mon dilemme entre mon indifférence et sa feinte. Monsieur, j'ignore si je me moque de vous ou si mon estime vous pénètre. Et vous ne vous posez même pas la question. Vous êtes un prince. Je continuerai d'espérer que vous n'êtes pas mauvais après votre départ.